Pernahkah Anda membuka kulkas di rumah, melihat isinya penuh, lalu merasa tenang karena berpikir, syukurlah, makanan masih banyak. Tapi tahukah Anda, justru dari kulkas itulah banyak keluhan kesehatan lansia berawal tanpa disadari. Saya sering menemui pasien yang datang dengan keluhan sederhana. Badan terasa lemas, perut sering kembung, tekanan darah naik tanpa sebab yang jelas, atau tiba-tiba gula darah sulit dikontrol. Saat saya tanyakan pola makannya, hampir semuanya menjawab hal yang sama. Saya makan biasa saja, Dok. Paling ambil lauk dari kulkas, panaskan, lalu makan. Masalahnya, banyak makanan yang terlihat aman, masih berbau normal dan rasanya masih enak, ternyata bisa memberi beban besar pada tubuh lansia. Daging kaleng, keju tinggi lemak, buah yang terlalu matang, sampai makanan sisa semalam yang dipanaskan ulang. Semua ini sering kita anggap sepele, padahal perlahan bisa mengganggu kerja jantung, ginjal, pencernaan, bahkan daya tahan tubuh. Yang membuat saya sedih, sebagian besar pasien baru menyadari setelah tubuh memberi sinyal. Padahal, kalau kita tahu sejak awal, banyak masalah bisa dicegah hanya dengan mengubah kebiasaan kecil di dapur. Usia memang bertambah, tapi sakit bukan bagian wajib dari menua. Banyak lansia yang tetap aktif, segar, dan jarang ke dokter hanya karena mereka lebih bijak memilih makanan sehari-hari. Hari ini, saya ingin mengajak Anda melihat kulkas di rumah dengan cara yang berbeda. Bukan untuk menakut-nakuti, tapi agar Anda lebih sadar bahwa kesehatan sering dimulai dari tempat yang paling dekat dengan kita. Sekarang, saya ingin bertanya dengan jujur pada Anda yang sedang menonton. Dari semua makanan di kulkas Anda saat ini, sudahkah Anda benar-benar yakin semuanya aman untuk kesehatan Anda? Sebelum melanjutkan, pastikan Anda menekan tombol subscribe berwarna merah di bawah ini, aktifkan ikon lonceng untuk notifikasi informasi kesehatan terbaru, dan tinggalkan komentar dari kota mana Anda menyaksikan tayangan ini. Saya Dr. Indri, yang sudah berpengalaman dalam menangani gejala kesehatan ribuan lansia di seluruh Indonesia. Hari ini saya akan membuka rahasia yang bahkan membuat saya pribadi terkejut. Saya ingin mulai dengan cerita nyata dari pengalaman saya menangani pasien lansia yang muncul karena makanan yang sering kita anggap aman di kulkas. Suatu pagi, seorang bapak berusia 68 tahun datang ke klinik dengan keluhan tekanan darah yang terus naik, lemas setiap pagi, dan napas terasa sesak meskipun hanya berjalan sedikit. Beliau selalu mengatakan, "Dok, saya sudah makan sehat kok. Sehari-hari makan daging kaleng saja, kan mudah disiapkannya." Saat itu saya mulai menjelaskan bahwa tidak semua makanan yang praktis itu aman untuk tubuh, terutama bagi lansia seperti beliau. Daging kaleng, sosis, dan berbagai makanan olahan yang dibumbui dan diawetkan termasuk dalam kelompok makanan yang disebut processed meat. Makanan ini bukan hanya sekedar terlindung lama di kulkas, tetapi juga mengandung sodium nitrit, garam tinggi, dan bahan pengawet lain yang membuat rasanya lebih tahan lama dan lebih menggugah selera, tetapi berpotensi memberikan beban bagi kesehatan lansia. WHO bahkan mengklasifikasikan daging olahan sebagai jenis makanan yang terkait dengan risiko kanker usus besar jika dikonsumsi secara rutin setiap hari selama bertahun-tahun. Pernah ada penelitian besar yang menunjukkan bahwa konsumsi makanan ultra olahan, termasuk daging kaleng, tidak hanya meningkatkan kemungkinan penyakit jantung dan diabetes, tetapi juga dapat mempengaruhi harapan hidup secara keseluruhan, terutama jika diet harian didominasi oleh jenis makanan tersebut. Orang yang makan lebih banyak makanan olahan memiliki peluang lebih tinggi meninggal karena penyakit jantung atau diabetes dibanding orang yang makan lebih banyak makanan segar. Selain itu, apa yang sering tidak disadari oleh banyak lansia adalah tingkat garam yang sangat tinggi di makanan kaleng dan olahan. Garam berlebihan bisa menyebabkan tekanan darah meningkat secara signifikan. Bapak yang saya ceritakan tadi pun memiliki tekanan darah yang tidak stabil karena pola makannya yang tinggi garam. Garam yang berlebihan ternyata tidak hanya berdampak pada tekanan darah, tetapi juga memberi beban bagi ginjal yang sudah berkurang fungsinya pada lansia, membuat kerja ginjal semakin berat dan berpotensi menyebabkan masalah ginjal jangka panjang. Kemudian,
Mari kita lihat dari sisi otak dan fungsi kognitif. Studi lain yang membandingkan pola makan banyak orang menunjukkan bahwa konsumsi daging olahan yang tinggi juga berkaitan dengan penurunan fungsi kognitif lebih cepat seiring bertambahnya usia, termasuk resiko lebih tinggi mengalami gangguan ingatan dibanding yang makan lebih banyak makanan segar kaya nutrisi. Proses pembuatan makanan olahan seringkali menghasilkan zat tambahan dan lemak jenuh yang menyebabkan peradangan kronis dalam tubuh. Dan peradangan ini bisa berpengaruh pada kerja otak serta aliran darah ke organ tubuh. Saya sendiri pernah menangani Ibu Rina, 72 tahun, yang sering merasa cepat lelah, sulit berkonsentrasi, dan sering pusing. Ketika saya tanya menu sehari-hari, beliau mengatakan dia hampir setiap hari makan sosis, bakso olahan, dan daging kaleng sebagai lauk. Setelah saya jelaskan tentang resiko garam tinggi, pengawet, dan lemak jenuh, kami membuat perubahan kecil dengan mengganti lauk yang lebih segar dan alami. Dalam beberapa minggu, tekanan darah mulai lebih stabil, kesulitan konsentrasi sedikit berkurang, dan energi sehari-hari bertambah lebih baik. Hal ini bukan hanya soal satu orang saja. Banyak penelitian menunjukkan bahwa semakin sering seseorang mengonsumsi daging olahan dan makanan tinggi garam, semakin besar resiko mereka terkena penyakit kronis, seperti penyakit jantung, diabetes tipe 2, dan bahkan kanker tertentu dibanding mereka yang memilih makanan lebih segar dan minim pengawet. Pesan yang ingin saya sampaikan kepada Anda semua yang menonton adalah, makanan praktis di kulkas seperti daging kaleng, sosis, atau makanan olahan lain sebaiknya dinikmati dalam jumlah yang sangat terbatas. Bukan berarti harus dihilangkan sepenuhnya, tetapi sebaiknya diimbangi dengan makanan yang lebih segar, banyak sayur dan buah, serta protein alami seperti ikan atau ayam tanpa pengawet. Pada usia lansia, tubuh kita sudah tidak sekuat dulu lagi dalam memetabolisme garam tinggi dan bahan tambahan lain. Menjaga pola makan yang seimbang dapat membantu mengurangi resiko komplikasi kesehatan yang tidak perlu. Dengan memahami bagaimana makanan olahan bekerja dalam tubuh dan apa dampaknya bagi kesehatan lansia, Anda dapat membuat pilihan yang lebih bijak di dapur sendiri. Dengan begitu, energi harian dapat lebih stabil, tekanan darah terkontrol, dan kesehatan secara keseluruhan lebih terjaga. Saya sering bertemu pasien lansia yang merasa bingung tentang konsumsi produk olahan susu seperti keju, mentega, krim, atau susu tinggi lemak. Banyak yang sudah terbiasa hidup dengan menikmati semua itu karena rasanya yang nikmat dan memuaskan selera, terutama di pagi hari saat sarapan atau saat berkumpul dengan keluarga. Namun, beberapa dari mereka tiba-tiba datang dengan keluhan kolesterol tinggi, nyeri pinggang, atau tekanan darah yang tidak stabil. Saya ingat betul, seorang pasien bernama Ibu Dewi, berusia 71 tahun dari Semarang, yang sebelum datang ke klinik sering mengeluhkan kram otot di pagi hari dan hasil cek laboratoriumnya menunjukkan kolesterol total dan LDL atau kolesterol jahat yang lebih tinggi dari batas sehat. Beliau bercerita bahwa setiap pagi selalu menambahkan keju tinggi lemak dan krim ke kopi paginya, karena menurutnya itu membuat harinya terasa lebih berenergi. Hal ini membawa kita pada pembahasan penting tentang produk susu tinggi lemak dan dampaknya bagi tubuh lansia. Produk-produk ini memang sumber kalsium, protein, vitamin D, vitamin B12, serta beberapa mineral penting seperti fosfor dan potasium yang memiliki banyak manfaat bagi tubuh, termasuk tulang dan otot yang rapuh pada lansia. Namun, produk susu juga mengandung lemak jenuh dalam jumlah yang relatif tinggi, terutama pada keju, mentega, dan krim, yang bagi beberapa orang dapat memengaruhi profil kolesterol darah dan kesehatan jantung. Ahli gizi dan Organisasi Kesehatan Dunia sejak lama menyarankan agar konsumsi lemak jenuh dibatasi, karena lemak jenuh dapat meningkatkan kadar LDL di darah yang berpotensi menjadi faktor risiko penyakit jantung dan stroke. Suatu kali, setelah berdiskusi panjang dengan Ibu Dewi, saya menjelaskan bahwa tubuh lansia cenderung lebih sensitif terhadap lemak jenuh dibanding usia muda. Seiring bertambahnya usia, metabolisme lambat dan sistem kardiovaskular menjadi kurang efisien. Jika setiap hari tubuh menerima lemak jenuh dalam jumlah tinggi, kolesterol LDL cenderung meningkat, dan ini bisa memperlambat aliran darah ke seluruh tubuh.
Hal tersebut menjadi salah satu pemicu nyeri di bagian tubuh tertentu dan tekanan darah yang tidak stabil. Menurut data kesehatan nasional dan berbagai artikel medis, risiko kolesterol tinggi meningkat seiring bertambahnya usia karena gaya hidup yang kurang aktif dan metabolisme tubuh yang berubah. Namun, topik konsumsi produk susu ini sebenarnya tidak sesederhana semua susu berlemak itu buruk. Penelitian di berbagai belahan dunia menunjukkan hasil yang lebih kompleks daripada yang orang sangka. Misalnya, studi besar yang melibatkan orang lanjut usia menunjukkan bahwa konsumsi lemak dari produk susu ternyata tidak serta-merta berkaitan dengan peningkatan risiko kematian atau penyakit kardiovaskular. Penelitian ini meneliti lebih dari 2.000 orang dewasa selama puluhan tahun dan menemukan bahwa paparan jangka panjang terhadap beberapa asam lemak dari produk susu tidak meningkatkan risiko kematian keseluruhan atau kematian akibat penyakit jantung dan stroke. Temuan ini menunjukkan bahwa produk susu, terutama yang kaya akan nutrisi lain, memiliki efek yang lebih rumit daripada sekadar kandungan lemaknya. Dalam beberapa penelitian besar lain, termasuk analisis diet yang melibatkan puluhan ribu orang dewasa, konsumsi produk susu seperti keju tinggi lemak atau krim secara moderat ternyata diasosiasikan dengan penurunan risiko demensia tertentu bila dibandingkan dengan diet yang sangat rendah produk tersebut. Studi jangka panjang lebih dari 25 tahun di Eropa menemukan bahwa peserta yang makan setidaknya sekitar 50 gram keju tinggi lemak setiap hari memiliki risiko demensia lebih rendah hingga sekitar 13-29%, terutama demensia vaskular yang sering berkaitan dengan aliran darah otak. Hal ini mungkin disebabkan oleh nutrisi seperti vitamin K2, vitamin D, dan zat-zat lain yang larut dalam lemak di dalam beberapa jenis keju. Cerita ini saya sampaikan kepada pasien saya bukan untuk menyuruh lansia makan keju setiap hari tanpa batas, tetapi untuk menunjukkan bahwa nutrisi itu serius dan konteksnya penting. Saya pernah mengingatkan Ibu Dewi bahwa jika keju dan krim dikonsumsi secara ekstrim setiap hari tanpa memperhatikan porsi dan keseimbangan nutrisi lain seperti sayuran, buah, dan makanan rendah lemak, dampaknya bisa berbeda dari hasil studi tersebut. Setiap orang memiliki kondisi metabolik yang unik, dan apa yang mungkin bermanfaat bagi sebagian orang, belum tentu cocok bagi semua. Pendekatan terbaik adalah memilih variasi makanan sehat dan tidak berlebihan. Misalnya makan keju hanya beberapa kali seminggu, sambil memastikan konsumsi buah dan sayur meningkat setiap hari. Selain itu, banyak ahli kesehatan menyarankan bahwa fermentasi alami pada produk susu seperti yogurt atau keju tertentu dapat membantu pencernaan dan berkontribusi pada keseimbangan bakteri baik di usus, yang mendukung kesehatan secara umum serta metabolisme lipid. Ini juga menjadi salah satu penjelasan mengapa beberapa penelitian menunjukkan efek yang netral sampai bermanfaat terhadap sistem kardiovaskular, meskipun produk tersebut mengandung lemak jenuh. Pendekatan seimbang ini sering saya rekomendasikan kepada pasien lansia yang ingin menikmati makanan tanpa mengorbankan kesehatan jantung atau otak mereka. Pesan saya kepada Anda semua yang sudah lanjut usia atau merawat orang lanjut usia adalah, konsumsi makanan laut, sayuran, buah, kacang-kacangan dan biji-bijian harus tetap menjadi prioritas utama. Jika ingin menikmati produk susu tinggi lemak seperti keju atau krim, nikmati dalam porsi kecil, tidak tiap hari, dan selalu perhatikan tanda-tanda tubuh Anda setelah makan. Kombinasikan selalu pola makan ini dengan aktivitas fisik ringan seperti jalan kaki di pagi hari yang membantu metabolisme keseluruhan. Dengan begitu, Anda menikmati rasa makanan tanpa meningkatkan risiko komplikasi kesehatan. Sebagian besar orang, terutama lansia, sangat menyukai buah yang matang sempurna. Buah yang terlihat manis, beraroma tajam, dan warnanya menggiurkan, sering membuat kita langsung ingin makan lebih dari satu. Saya masih ingat Bapak Harto, 74 tahun dari Malang, yang sering membawa pisang matang tua, nanas sangat matang, atau pepaya yang hampir lembek ke rumah setiap minggu. Beliau percaya bahwa buah yang terlalu matang justru terasa paling enak dan paling bergizi. Namun setelah beberapa waktu, ia mulai mengeluhkan perut kembung, sering begah, dan beberapa kali mengalami diare ringan setelah makan buah sejenis itu dalam jumlah banyak. Hal ini membuat saya menjelaskan tentang perubahan kimia pada buah saat terlalu matang. Ketika buah matang, kadar gula alami di dalamnya meningkat karena pati diubah menjadi gula oleh enzim. Proses ini membuat buah menjadi lebih manis. Bagi banyak orang,
rasa yang manis itu terasa lebih nikmat. Namun bagi lansia, terutama yang memiliki penyakit metabolik seperti diabetes tipe 2 atau gangguan pencernaan, kadar gula yang tiba-tiba tinggi dari buah yang sangat matang dapat memicu lonjakan gula darah yang signifikan dalam waktu singkat. Tidak hanya itu, buah yang terlalu matang juga akan mulai mengalami proses fermentasi ringan yang bisa memicu pembentukan gas di usus sehingga menimbulkan perut kembung dan begah yang sering dikeluhkan pasien lansia. Menurut berbagai organisasi kesehatan, termasuk American Diabetes Association, cara terbaik menikmati buah adalah dengan memilih yang matang sempurna tetapi masih segar, tidak terlalu lembek, dan tidak berbau fermentasi. Ini membantu menjaga kadar gula darah lebih stabil. Buah terlalu matang sering mengandung gula dalam bentuk yang mudah diserap tubuh, dan jika dikonsumsi tanpa makanan lain yang mengandung serat atau protein, gula tersebut masuk ke aliran darah lebih cepat, sehingga tubuh lansia yang metabolisme gulanya lebih lambat dapat kesulitan mengaturnya. Saya pernah menyarankan kepada Bapak Harto untuk mencoba membatasi konsumsi buah jenis sangat matang hanya 1 porsi kecil saja setiap makan, dan selalu mengimbanginya dengan makanan berserat tinggi seperti sayur, kacang-kacangan, atau yogurt rendah gula. Percaya atau tidak, setelah beberapa minggu melakukan perubahan kecil ini, keluhan perut kembungnya berkurang drastis dan energi harian beliau pun membaik. Ini bukan hanya soal gula dalam buah, tetapi juga soal bagaimana tubuh lansia memproses makanan yang cepat berubah menjadi energi di dalam tubuh. Selain itu, buah yang terlalu matang sering kehilangan sebagian nutrisi penting, seperti vitamin C yang sensitif terhadap oksidasi seiring waktu. Vitamin C membantu meningkatkan daya tahan tubuh, memperbaiki jaringan yang rusak, dan mendukung kesehatan pembuluh darah. Ketika buah terlalu matang atau sudah disimpan terlalu lama di kulkas, kandungan vitamin C tersebut menurun. Organisasi Kesehatan Global merekomendasikan konsumsi buah dan sayur segar setiap hari untuk mempertahankan asupan vitamin serta antioksidan yang optimal. Antioksidan sendiri berperan penting dalam membantu tubuh melawan radikal bebas yang dapat mempercepat proses penuaan dan menurunkan fungsi sel. Suatu hari, saya juga bertemu Ibu Lestari dari Solo, 69 tahun, yang rutin makan buah nanas yang sudah sangat matang setiap sore. Beliau merasa nanas sangat manis dan menyegarkan. Namun, setiap selesai makan, beliau sering merasa sensasi terbakar di tenggorokan dan perut bagian atas terasa tidak nyaman. Ini ternyata juga berkaitan dengan kandungan asam alami dalam buah nanas yang semakin terkonsentrasi ketika buah terlalu matang. Asam tersebut dapat memperburuk kondisi refluks lambung atau iritasi lambung, terutama pada lansia yang sudah memiliki dinding lambung lebih sensitif dibanding orang muda. Banyak ahli pencernaan menyarankan lansia untuk memilih buah yang matang tetapi masih cukup keras teksturnya, atau mengkombinasikan buah dengan makanan lain yang dapat menetralkan asam seperti yogurt rendah lemak. Momen-momen seperti ini sering membuat saya berpikir bahwa kadang selera dan kenyamanan sesaat bisa menutupi fakta ilmiah tentang apa yang terbaik untuk tubuh kita. Buah tetap merupakan pilihan makanan sehat untuk semua usia, termasuk lansia. Nutrisi seperti serat, vitamin, mineral, dan antioksidan di dalam buah memiliki banyak manfaat kesehatan, seperti membantu pencernaan, menjaga kesehatan jantung, dan memperkuat sistem imun. Namun, memahami kondisi buah yang dimakan adalah bagian penting untuk mendapatkan manfaat tersebut, bukan sekedar kenikmatan rasanya saja. Ada baiknya juga menjaga jadwal makan buah secara teratur, misalnya menikmati buah segar sebagai camilan di pagi atau sore hari, dan selalu memperhatikan kombinasi makanan lain yang masuk ke tubuh. Menjaga keseimbangan ini membantu tubuh memproses gula alami secara lebih stabil, memberikan rasa kenyang lebih lama, dan membantu mencegah lonjakan gula yang cepat yang bisa membebani fungsi organ tubuh seperti pankreas dan hati.
Kondisi tubuh setiap lansia tentu berbeda-beda. Bagi yang memiliki riwayat diabetes, gangguan pencernaan atau refluks lambung, pendekatan yang lebih hati-hati terhadap konsumsi buah yang sangat matang menjadi sangat penting. Saya selalu menekankan kepada pasien saya bahwa mendengarkan respon tubuh sendiri setelah makan adalah langkah awal paling sederhana namun sangat efektif dalam menjaga kesehatan sehari-hari. Jika setelah makan buah tertentu Anda merasa tidak nyaman, mungkin pilihan buah atau cara penyajiannya perlu disesuaikan. Pesan saya untuk Anda yang menonton adalah tetap semangat menjaga pola makan yang seimbang, nikmati buah setiap hari, tetapi pilih yang segar, dan perhatikan bagaimana tubuh Anda bereaksi. Perubahan kecil dalam pilihan buah yang kita makan dapat membawa perbedaan besar bagi kesehatan pencernaan, energi harian, dan stabilitas gula darah Anda. Tubuh lansia perlu mendapatkan nutrisi yang tepat dengan cara yang tepat juga. Saya ingin berbagi satu pengalaman yang cukup sering saya temui di ruang praktik. Seorang ibu berusia 70 tahun dari Bekasi datang dengan keluhan mual ringan, perut terasa melilit dan badan lemas sejak 2 hari sebelumnya. Setelah saya tanya dengan pelan, beliau bercerita bahwa ia hanya makan nasi dan lauk sisa semalam yang disimpan di kulkas, lalu dipanaskan kembali pagi harinya. Menurut beliau, sayang kalau dibuang dok, masih kelihatan baik-baik saja. Kalimat ini sangat sering saya dengar dari pasien lansia. Inilah yang perlu kita pahami bersama. Makanan sisa yang disimpan terlalu lama di kulkas bukan berarti selalu aman. Banyak orang mengira suhu dingin kulkas otomatis membunuh bakteri. Padahal faktanya, kulkas hanya memperlambat pertumbuhan bakteri, bukan menghentikannya sepenuhnya. Organisasi Kesehatan Dunia menjelaskan bahwa bakteri seperti Listeria monocytogenes masih bisa hidup dan berkembang di suhu kulkas. Bakteri ini sangat berbahaya bagi lansia karena dapat menyebabkan infeksi serius, mulai dari diare berat, demam, hingga komplikasi pada sistem saraf. Pada usia lanjut, daya tahan tubuh sudah tidak sekuat dulu. Sistem imun menurun secara alami, produksi asam lambung juga berkurang, sehingga tubuh lansia lebih rentan terhadap keracunan makanan ringan sekalipun. Inilah sebabnya, mengapa makanan sisa yang bagi orang muda mungkin hanya menimbulkan sakit perut ringan, pada lansia bisa menyebabkan kondisi yang lebih serius, seperti dehidrasi atau infeksi saluran cerna. Saya juga pernah menangani seorang bapak 73 tahun dari Depok yang mengalami diare cukup berat setelah mengonsumsi sup ayam yang disimpan di kulkas selama 3 hari. Sup tersebut dipanaskan ulang, terlihat normal, tidak berbau. Namun pemeriksaan menunjukkan adanya infeksi saluran cerna. Dari sini saya selalu menekankan bahwa penampilan makanan bukan patokan utama keamanan. Menurut Pedoman Keamanan Pangan Internasional, makanan matang sebaiknya dikonsumsi dalam waktu 24 jam jika disimpan di kulkas, maksimal 48 jam untuk beberapa jenis makanan tertentu, dengan catatan disimpan dalam wadah tertutup rapat dan suhu kulkas stabil di bawah 4 derajat Celcius. Setelah lewat dari itu, risiko pertumbuhan bakteri meningkat, walaupun makanan tampak masih layak. Hal lain yang sering terlewat adalah cara memanaskan ulang makanan. Banyak lansia hanya menghangatkan sebentar sampai terasa hangat di lidah. Padahal, bakteri hanya mati jika makanan dipanaskan sampai benar-benar panas merata. Artinya, uap panas keluar dan seluruh bagian makanan terasa panas, bukan hanya permukaannya saja. Jika hanya hangat, bakteri bisa tetap hidup dan berkembang. Saya selalu mengajarkan pasien lansia beberapa kebiasaan sederhana. Simpan makanan dalam porsi kecil agar cepat dingin sebelum masuk kulkas. Gunakan wadah tertutup rapat. Beri label tanggal jika memungkinkan. Jangan mencampur makanan baru dengan makanan lama. Dan yang paling penting, jika ragu, lebih baik dibuang. Saya tahu bagi generasi lansia membuang makanan terasa sangat sayang. Banyak yang tumbuh di masa sulit, sehingga terbiasa menghemat. Tapi saya selalu katakan dengan lembut, biaya berobat jauh lebih mahal dibanding seporsi nasi dan lauk. Selain itu,
Makanan tertentu seperti nasi, seafood, telur, dan masakan bersantan adalah jenis yang sangat cepat menjadi tempat berkembangnya bakteri jika disimpan terlalu lama. Nasi misalnya, bisa mengandung bakteri Bacillus cereus yang menghasilkan racun penyebab muntah dan diare. Racun ini bahkan bisa tetap aktif meskipun nasi sudah dipanaskan ulang. Saya ingat ibu yang tadi saya ceritakan. Setelah kami atur ulang kebiasaan menyimpan makanan, beliau mulai memasak dalam porsi kecil, lebih sering membuat makanan segar, dan tidak lagi menyimpan lauk lebih dari 1 hari. Hasilnya sangat terasa. Keluhan mual berkurang, badan terasa lebih ringan, dan energi harian meningkat. Pesan penting yang ingin saya sampaikan adalah ini. Pada usia lansia, tubuh membutuhkan makanan yang bukan hanya bergizi, tetapi juga aman. Kulkas memang membantu memperpanjang umur makanan, tapi bukan berarti membuatnya kebal dari bakteri. Menjaga kebersihan dapur, cara penyimpanan yang benar, serta kebiasaan menghabiskan makanan tepat waktu adalah bagian dari perawatan kesehatan sehari-hari yang sering dianggap sepele. Kesehatan tidak selalu ditentukan oleh obat. Kadang justru dimulai dari dapur kita sendiri, dari keputusan kecil seperti memilih makanan yang segar hari ini, daripada menyimpan terlalu lama demi menghemat. Sebelum kita berpisah hari ini, saya ingin mengingatkan dengan penuh kasih bahwa kesehatan tidak datang begitu saja. Kesehatan dibangun dari kebiasaan kecil yang kita lakukan setiap hari, termasuk dari apa yang kita simpan dan makan dari kulkas di rumah sendiri. Jangan tunggu sampai tubuh memberi tanda lelah, baru kita peduli. Mulailah dari sekarang, pilih makanan yang segar, batasi makanan olahan, dan jangan ragu membuang makanan yang sudah terlalu lama disimpan. Jika video ini bermanfaat, mohon bagikan ke grup WhatsApp keluarga atau teman lansia Anda. Satu video yang Anda bagikan bisa menjadi pengingat penting bagi orang lain untuk menjaga kesehatannya. Jangan lupa klik like dan subscribe agar channel Lansia Sehat Abadi terus bisa berbagi edukasi yang berguna. Ingat, usia boleh bertambah, tapi kualitas hidup tetap bisa kita jaga. Tubuh yang sehat membuat kita lebih kuat menikmati waktu bersama keluarga, cucu, dan orang-orang tercinta. Terima kasih sudah menemani saya hari ini. Tetap semangat merawat diri, jaga pola makan, dan rawat kesehatan dengan penuh kesadaran. Saya Dr. Indri pamit. Sampai jumpa di video berikutnya. Salam sehat selalu.